And I know there's sharks out there. Yeah, man, whole heap a shark out there, man. So I would like to see if, can you guys get me a shark so I can get the teeth and make a necklace? I see, hold on. Hey, hey, hold on, man. Yeah? A simple thing that. Hey, so one, you know. Catch him. So you see? Okay, I mean, yeah, what kind of shark is that? Hold on. See him right there? He's kinda small over here, you know. Wah gwaan, my people? Fi hear the voice and see the face, yuh done know. One Maggie Films and never two. See? Yo, wah gwaan now? We have a real jam down style sitting fi unu watch, yuh know. Hunting fi Better it name, see? But before we reach deh so, big up to all a mi viewers and mi subscriber dem. All a di people dem weh support Maggie Films from day one. Big up unu self. Yo, unu mek all cold bumper reach mi. Yo, big up unu self, yuh know, man. Mek sure seh unu watch a movie yah from start to finish. Comment same way and mek mi know how it go. Yuh understand? 'Cause mi know seh unu a go enjoy. A something different. And yuh know seh Maggie Films, we deal with things different. Nuh true? Yeah, man. We entertain people differently, man. So, all a di people weh waan jump on board, welcome. Yeah, so we entertain people to the fullest. One Maggie Films and never two. Boom. Strength. Turbulence to the future, we have to endorse with Maggie Films. Yuh hear mi now, man? I could have been one of the most notorious. I'm still loving you, even though you're gone. Keep watching. Go bang! Yo, Daddy, come play one game a marble. But Sonny, look how long yuh mother send yuh out. Yuh nah go get beaten? No, no. But still, look how yuh play two marble now. I set three. Much I set? Three. Set all one three too. Yeah. Go over, son. Mi a go first. Bombard. Yeah. Yeah. But night a come down, mommy a go beat mi. Come lift up. Come move now. Oh, Sonny, mek wi lift up now. But wait. Tek up a rock stone, pitch pon it and dash it back. If yuh look back, yuh get lick. Come in, cause it deep. Sonny, don't look back, yuh know. If yuh look back, yuh get lick. Night a come, man, and mommy want something fi cook. Yeah, that. But yo, come on, hurry up, brother. Sound from the peak of the past, sound to musical blast, sound like a musical explosion. Taking you to the magical ride. 'Cause the feeling you cannot hide. Only peace and love abide. Right on, right on. Feel my heart pounding so hard. Oh, it a beat, yeah. Feel my heart pounding so hard. Him nah stop cry about you. Feel my heart pounding so hard. But just keep on the people, don't you try to find a chick, 'cause I will tell you about my son and keep it rocking then. Blue brand, blue like you never do before. When I'm next to you, it's like I'm climbing up a ladder. I said we must stick together now. Feel my heart pounding so hard. Hey girl, yuh never know seh my friend him love yuh, yuh know. Him fancy yuh bad, yuh know. Anytime mi buck up on that friend, him nah stop talk about yuh. Him really wanna live with yuh, yuh know. Feel my heart pounding so hard. Oh, girl. Feel my heart pounding so hard. Him nah stop cry about yuh. Feel my heart pounding so hard. Chiva, chiva, chivera. Like yuh put an arrow on mi heart. Alright, from the moment we start. Right. Woman, yuh really got me in mi soft spot. And we never coulda fall apart. Mi love yuh from a dusk, and mi seh straight on to dawn. Mi seh love yuh from a morning come. I love yuh never cold, I love ever warm. We will make it through the rain and storm. Oh, it a beat, yeah. Chiddly bum, chiddly bum, chiddly boom, chiba, chibe, chiddly boom, chiba, chiboom, chiba, chiboom, chiba, chibe. Hit me, brother. Lick it back. Gotta let love abide and love be a guide. Yes, Elder, yuh waan bet 200, 200 US. Three card, round yah so. Ready, people, ready. Ready, people, ready. Yeah. Mommy, yuh wanna bet and win 200 US? Yuh sure? Hey, wah gwaan? Yeah man, yeah man, now dat mi call about differently, man. Mi have a youth down yah a work fi mi. One likkle youth name Sonny. Him nah mek mi mek no money. A one a di sweep bwoy, lazy. Right now him over deh. Seh him a bun coal bout 3 week now, and a one bag a coal mi see him a carry come cross. So right a now mi want yuh line up one a di real youth dem up dat side. Yuh memba when wi small and di youth dem used to run go a bush go carry banana pon dem head, and a run dem run back, a race dem run, cause dem find a joy inna working. Dat youth yah weh name Sonny. Yuh know, him nuh inna dem fields deh. Yeah man, down to di Garlene a work more than him. No man, dat youth yah. No, him haffi get some, him haffi go a yard. When mi pay him today, him haffi go a yard. Cause him nah go love it. See him a come, one bag a coal di man a carry, yo. Anyway, do wah mi seh fi do, and mi go shout yuh back later. Alright? Yeah man, yeah man, yeah man. Aye. Natty Congo. Natty Congo, mi boss. Yuh waan know seh a 10 bag a coal somebody just order a while ago dis morning, right? Mi a work pon dem a yah too, man. But hear mi a seh now. Yeah. It go be like yuh last day today. Because mi cyaan, yuh see, loses, Rasta nuh believe inna loses. No, but no loses no inna it. Memba seh mi a work, yuh know. Memba seh, see coal skill yah. Yeah, dis coal skill, yeah. But right now, well, a change yah. I'm fine. Yeah, go back home. Hold on, so mi pay dis, Natty Congo? Look how much one bag a coal. And a yuh mek di coal, yuh know. Yeah, but a Jah mek di coal. But Natty Congo, memba seh mi a one bag, yeah, work, but a one bag a coal yuh a carry come. Memba seh anyweh dem, no, man. Listen now. Anyweh dem want coal, dem a come yah so. No, Natty Congo. A one bag a coal yuh waan dash yah so? But Natty Congo, memba, yuh know, last week. Yuh see amount a work weh mi do, Natty Congo? Last week. Yesterday, yuh see amount a work weh mi do? Last week, amount a food yuh nyam last week. What kinda food yuh a talk bout, Natty Congo? Straight through last week, mi ensure seh mi empress gi yuh food. Yeah, but beverage inna over deh. Yuh relax. Mi a watch yuh from last week. Yuh relax. A di youth weh did deh before yuh. Yeah, but unu seh unu a go do most a di work. When yuh come inherit and yuh just come gwaan like, a nuh yuh do dem work deh. Yeah, but unu seh see fi yuh work deh, wi partner, unfinished. Yuh nah gi mi no time fi talk, I listen now. A nuh time fi talk yah now. A time fi leave. So yuh leave di bag a coal and gwaan. Yuh haffi go learn. Wi a gi yuh a next chance one different time, but not now. But carry one youth. But Natty, if mi a go move, a 5 years dis cyaan do. Memba mi a work di whole week and coal fi bun coal, yuh know, it hard, yuh know, mi general. Hear wah now, it nuh hard fi bun coal. Yuh just bun coal. Bun coal, yeah. I used to do it before I employ yuh, yuh know. And mi teach di rest a youth dem how fi do it. So yuh a go weh di bag a coal? In dem mi carry go higher teeth. Go put it up. Put something more pon dis. Listen now, if I put something more pon dat, di business haffi lock down. No money nuh deh. Win $200 US. Alright, gwaan a school, gwaan a school. Hey, bwoy! Police a come. Police, stop! Police, stop! Hey, bwoy! Yeah, General. It's alright. I nah come back, yuh know. I hate dat. Mi a go put down dis and lef di place. It's alright. I shall hold yuh another day. Yeah, like mi did a seh yah now. Yeah, mi let go da youth deh. Yeah man, see, him go push out yah now. I lef yuh place, I tell yuh, sir. Yeah man, so yuh line up somebody urgently. Sonny deh pon di way. Send down Mooney. One a dem youth deh. But dis a one a nah work out. It's alright, IRT, man. It's fully high tech and hi-fi, yuh know. Everything good, man. Auntie B! Auntie B! Now back to house now. Yes, I tell you. Yes. See di bad news yah, Papa. $50. 50. Yeah. And a bad drinks, a bad juice dis. Alright, a bad drinks different, yuh know. Mi deh right yah so. Watch out. Yeah. Wah gwaan. Mi deh so. Oh, yeah. Wah gwaan. Hey. Wah gwaan. Yes, sir. Wah deh? Oh, God, sir. Wah yuh run so? Yuh know seh a di fake US dem mi did a use fi try mek a money. Why yuh nuh fi, hey. But di worst part a it, yuh nuh fi do dat, man. Yuh waan go a jail, man. A dat mi go tell yuh bout. Nuh one police woman a run mi down. Police a run yuh? And yuh nuh no criminal deh deh. Memba seh di money fake. So mi haffi run. So hold on. A three card work yuh a work. Who one yuh a work? A one man, no, no. Three card, yuh know. So who one yuh a work? No, man, mi alone did a work, man, 'cause mi couldn't torment yuh after yuh work. No, but yuh know seh I and I a bun mi bun coal. So mi nuh do dem ting yah. Listen, yuh haffi understand dis ting. I need money. So, di likkle coal business nah go help. Hear wah mi a seh? Bwoy, yuh haffi let go dem ting deh, yuh know. Cyaan let it go, let go dem ting deh, man. Oh, mi waan start a business. What kind of business is good to start? Yuh know seh mi deh yah so a think bout, 'cause mi just get fired, yuh know. Huh? Dem people a bun coal, so mi a wonder mi can get a work from dem too. No, nuh bother wid di coal business right now. Go inna some goat business. But some goat business. But how wi a go buy di goat? Yuh know seh mi grandfather dead lef some broom up a yard deh. So weh yuh a wait pon? Mi deh a pree seh mi woulda go sell dem out. And buy goat wid it. So weh yuh a wait pon? Yuh know seh a bag juice a mi just deh a drink. Hold on, a wah dat pon di road, man? A news a gwaan, man. Commercial, man. Auntie, turn up di radio fi mi now, please. Those are the headlines for everyday news. Now the news. America's Got Talent is going around the world, looking for talents all around the world. The next destination will be Jamaica. Yes, Jamaica, Jamaica, we are coming there. We are seeking out talents America Got Talent. Around the world. See if you can meet your next winner. That's America's Got Talent a come a Jamaica. Shortly, shortly. Nobody even think about that. Yes, Jamaica, make it hot. Jamaica. Make it, be ready. Let's think about di goat business. Nobody even think about that. Mi nuh waan travel pon di plane still, but no, but dat a one good ting fi Jamaican. Yeah, man, a good sitten dat fi Jamaican, yuh know. Yeah, yeah, yeah. But yuh wah? Yuh go fi yuh broom dem and go start a business, eh? Use it as a capital fi start di goat business. 'Cause wi can rich off a goat business, yuh know. No, yuh know, yeah, in general, eh, yes, I.T., mi deh a yell up auntie, yuh mother, yuh know. Unu nuh waan nobody fi bun coal. Memba mi run di place when it come on to bun coal. No, seh still wi have a second though. Oh. Yeah, man, wi have a second. So a him bun all di whole a dem, yeah? Yeah, man. Mi and him deal wid everything, man. Yeah, man. But yuh know seh dem a something a swap see mi deal wid. But yuh wanna? Yeah. Now go inna one different business, mi and mi bredrin. But nuh seh a word, man. Yeah, man, bless up, man. But mi woulda like yuh get some buyer fi mi still fi dem. Yuh know? No problem, man. We are not. Yeah, man, upgrade di business, mek it go worldwide. Nuh worry yuhself. Alright. Sell him one, gi mi bredrin one bag juice, yuh know. One a di fruit one, no, nuh want no bag drinks, yuh know. One a di bag juice. Alright. Yeah, mi general. Like, yuh know, yuh see. Relax, sir. We a go rich. Yuh know seh we a start boat business now, sir. Yeah, man, respect, yuh know. Yeah, man, respect, yuh know. So, yo, we a go up di road, yes, sir. So, yo, come in now. Long time. Yeah, man. Nice girl. Oh boy, mi tired. So far mi haffi walk home, man. Yo, stand yah so, mi a go over yah to di broom dem. Alright. Oh God. Yo, come help mi wid dem nuh, man. Yuh know seh mi a wonder a how yuh tek so long. Mi think a whole heap a broom yuh have, man. A mi grandfather did lef dem, yuh know. Dem yah? Move over yard too. Oh, yuh lucky, yuh know. Yes, when we sell dem, depend pon how business go, we come back wid some more. Alright, good. Cause yuh wanna, dat boat business deh weh yuh seh we a start, we can rich out a it, yuh know. But dash yuh dis, yuh know. Alright, sir. No business we a start. Business. Business. Bro, man, bro, man. Yo, mi seh it turn hot, yuh know, man. Waan sell di broom, yuh know. A broom! Bro, bro! No, man, broom alone. Broom a sell, yuh know. Oh, wah yuh tek we for? Yuh nuh know dat broom weh a sell? Auntie, 3 bills one, yuh know. Bro, man, bro, man. Broom! Come cross di road now. Bro, man. Yeah, man, go over here. Bro, auntie. 3 bills, gi one, yuh know. Auntie, bro, man, bro, man. Bwoy. All di broom work hard, bredda. Bwoy, mi a tell yuh, hey, deh deh, mi love di business yah. Mi love di business yah, deh deh. Hey, inna no time, we a go start di boat business. Yeah. Keep our money, man. Dat nah go happen. $300 broom nah go work. We haffi find something weh a mek like all 5,000 a day or one 6,000 up. Yuh never hear dem seh every likkle mek a muckle? Well, well, listen. Remember, yuh know, a is di goat business we waan go run. Alright, talk it through. When we How much time we buy juice dat morning? None time, but we soon buy a drinks, man. Listen nuh, man. Right. How much time we eat from morning? None time, but listen nuh, deh deh. So how we a go survive? Yes, when we start raise di goat dem, we a go rich. Don't worry bout dat. Nah go happen, man. Di last broom left. How yuh mean it nah go happen? Di $300 too cheap. We haffi sell it fi seven. 7 bills? 7 bills. It nuh worth it, man. Yuh waan we sell one broom fi 7 bills? Yeah, we a go tell dem. We waan rich, but not so fast. No. Deh deh. We go tell dem some lie, tell dem seh have likkle magically tek out dirt out a corner and dem something deh. And dat people like, yuh know, dem like buy foolishness. If we coulda even call up couple stone and carry pon di beach, dat woulda good too, yuh know. But a just so it go. Alright, yuh wanna. And yuh haffi go tell di people dem dat though, yuh know. Mi nuh matter. Alright, come on. Magical broom. Magical broom tek out dirt out of every corner. Mek prosperity inna yuh house and Right. And run out demon. Good. Prosperity broom mi a sell, yuh know. Dem See it yah. Get rich, yuh know, man. 700. Manager, weh yuh seh? 700 gi a broom, yuh know. Go fi dem broom yah, yuh know, and mek a money, yuh know. Same way. I really want to start di boat business, man. Start it, man. Wait. How this? Ice Block? Yeah, man, it's a journey. Wah gwaan, man? Yeah, mi bredda. Real, yuh know? So weh yuh a go yah now? Yuh know seh America Got Talent run a Beach Park deh, yuh know. Hold on. Hold on, hold on. So wi nuh hear pon di radio, man? Oh, is a, yes, man, a radio. Dem come already. Dem deh already, man. Eh. Man, yuh can't mek dat diss mi, man. And a 1 million US dollar. Yeah. So wait a likkle while. So weh unu a go? No, memba seh a broom, wi start sell broom, yuh know. A broom unu a go fah? Yeah, yeah, wi a go fi broom dem fi go sell inna di town, yuh know. Mi think di best thing a fi come round a Beach Park and see wah a gwaan, bredda, mi a tell yuh, yuh know. Yuh wanna? Alright. Nuh seh nothing. Bredda. Yuh stay round deh, 'cause from when wi have wi talent inna, man. Right, yeah, wi a get, wi a forward round deh, see? Yeah, man. Look more, man. I have to go for the place. Alright, sir. Yeah, man. General. Wi mash it up. Yeah, no. 1 million. Respect, bredda. 1 million. Eh? Yeah, deh deh. Mi deh up a yard, mi a get ready yah now, man. Mi a go see if mi can borrow one guitar from one lady next door. Yeah. Her husband gone a foreign and him used to play di guitar, but mi a borrow it from her, man. Yeah, man, mi a forward. Sonny, a weh yuh a go so, man, trash out, man? Oh, yuh seh mi look trash out? Yeah, man, yuh look trash out, man. Yuh nuh know seh a dat one place down so weh dem a keep America's Got Talent audition, mi a go try out for it. Yeah, man, mi a try out fi it, man. Yeah, mi a win, yuh know. Yuh win? Yeah, mi and Dede. Mi and Dede a go try out, and yeah, man. Wi a go win and then start one big goat business and rich out a di goat business. Yeah, man. Yeah, man. What yuh mean, man? Yeah, so, try, man. So yuh nuh know seh a Mass Fudgy guitar mi seh mi a borrow, please. Oh, yeah, man. But yuh fi tek care of it, yuh know, man. Yeah, man. Mi a tek care of it, man. Yes, man. Mi a lend it, yuh know, but yuh tek care of it, yuh know. Yes. Ah. When mi win. Yeah. A three guitar mi a buy, yuh know. Yeah, man. Three. How yuh mean, man? A mek unu get a money same way. Yeah, man. How yuh mean? Yeah, man. Let mi get di guitar, yeah? Yeah, man. Mi a beg yuh. Tek care a di guitar, yuh hear, man? Yeah, man. Tek care a it, yo. Tek care a it. Yeah, man. It nice, man. Yeah, man. Nice, man. So, thank you, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Thank you very much. Yeah, man. I hope everything nice. Yeah, man. So, mi a go down now, 'cause mi next bredrin, him gone a buy yard and ready. Yeah, man. And so mi ready. A just mi tie mi fi go put on yah now. Yeah, man. So later, yuh hear? Yeah, man. Tek care, man. Tek it easy, man. Everything nice, yeah. Yeah, man. Weh yuh a go, Sonny? What yuh mean, weh mi a go? What yuh fi question big man, bwoy? What, school over already? Yeah. Mi a go down America's Got Talent, yuh know. So one bag juice money. Mi a win yah and mek unu rich, yuh hear? Yeah. Yeah. Tek care of it, man. One bag juice? All right. Hi. Princess. How are you doing today? Good, Princess. It's a journey, you know. Awesome. What's your name? Mr. Ice Block. Mr. Ice Block? Yes, Mr. Ice Block. Nice. All right. So my name is Merty, and we are here, right? I have Vassal, and this is Candy. They are my co-judges today, right? I am actually the one who is basically in charge of this competition. It's called America's Got Talent, right? At America's Got Talent, this is where stars are born and dreams come through. All right, so basically we are here today to find some talents in Jamaica so that we can take back home to America, right? So let me hear what you have to do for us today. Okay. Oh, wait, before you start, let me be clear. Don't be nervous, all right? Besides me, on both ends, you have natives, all right? So they are all Jamaicans. So, no need to be shy or no need to be nervous. Just be yourself and blow our minds right now, all right? Yes, Princess. All right. The stage is yours. Okay, Princess. Hey, it's gonna be, hey, it's gonna be, it's gonna be, it's gonna be alright. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be, gonna be, it's gonna be alright. Yeah, yeah. Yeah, man, wi haffi go out a di audition now, no, man. Come here, get a hat like mine. Wi match. One just like dat mi a get, yuh know. Yeah, man. Yuh better know dat, 'cause right now, yuh better than wi. Mi fi get a hat like dat. I tell yuh. Mi girl a gi mi bun and di government know and I don't know nothing bout it. Mi girl a gi mi bun and di government know and I don't know nothing bout it. Mi a go block di road. Mi a go demonstrate. Mi a go block di road. Mi a go block di road. Mi a go demonstrate. Mi a go demonstrate. 'Cause I want justice. I want justice. Di government a don't want nothing bout it. Nothing bout it. Hey, I want justice. I want justice. 'Cause it nah do nothing bout it. Hey, hey. Mi girl a gi mi bun and di government know and I don't know nothing bout it. Mi girl a gi mi bun and di government know and I don't know nothing bout it. A buy hat right yah so from Rasta. Rasta! Gi him one a dem hat. Sell one a dem, sell one a dem hat yah. Wah? Yeah, dat one deh better. How much is this? $20. Yeah, man. Alright, respect. Money, yeah, man. Come on, man. Yeah, wi know America's Got Talent now, so wi a go win it and come back here. Wi late. Alright, mi general. Big up, big up. Come on, man, wi late. Ah, Rasta, wi a win, yuh know. And wi a rich here. Wi late. Wi a go rich out. Wi show dem how wi is. I want justice, justice, justice. I want justice, justice, justice. I really want justice. Wow, that was incredible, Ice Block. Thank you, Princess. It's a journey, you know. Now, listen, Ice Block. I must say, I have seen talents all over, but there is something about Jamaica. Pure natural talent. When you sang just now, I could hear the passion in your voice. Like, listening to you, I was saying to myself, "Is this a true story? Like, do you really want justice?" If you understand what I mean. I could literally hear you singing from your soul, right? It was, like, it was pure fire for me. Listening to you, like, it was It was hot. Like, I would really want to hear more. So let me just ask. I'm just gonna get personal for now. Do you have an American visa? Yes, princess. Even better. You are well on your way. So for me, it's definitely a yes. Thank you, my princess. But let's hear it from our judges. Why? Ice Block? I wonder if yuh know weh dat whole tune ya mean, yuh know. Seh yuh American, yuh know. So mi a wonder if yuh know weh it mean, seh. I do. Yuh know? I do. Seh di bun part, yuh know bout it? I do. Alright. Anyway, dis a song here, it a go reach far because it have such a punchline pon it, yuh know, weh nuff man a get bun and want justice fi real, yuh know. So yuh done know seh, yuh know, dat deh pon everybody lips tomorrow, yuh know. So, yuh know, it's a yes fi mi still, 'cause mi love how di guy attire, mi love how everything bout yuh still, yuh see mi? And when yuh come in with di guitar and it just natural. Yuh understand? No, nothing fake bout it. Yuh just come in and do yuh thing and, yuh know. Yeah, man, big up, man. It's a yes from mi, yuh know. Yes, sir. So, but mi a go check in with Miss Candy and hear weh she have fi seh, yuh know. Yuh understand mi? Okay, Ice Block. I can see that you have talent. I believe and I know. I don't want to just think it. I want to believe it because I see everything right here. You have talent. Jamaican have a lot of talent. And you will reach far. I believe that's a yes for me. Blessed, blessed, blessed is the man that walketh not. All right, thank you so much. That was lovely. What's your name again? My name is Tia. Okay, so definitely, Tia, you got a yes from me. I enjoy a poet. Yes, so it's a yes from me. I'm just gonna hear what the other guest judges have to say today. Okay, Tia. So, as I told you before, it's a yes for me. Okay. Go ahead and take your ticket. Okay, thank you. So, Tia, let me say congratulations to you. You did amazing. And being that it's a yes from our guest judge, Vassal, and it's a yes from Candy, you are well on your way to America. Here is your ticket. Thank you. So that's three yeses from us. All right, thank you. All right, good. See you then. Hello. Hi. This is, my name is, hold on, man. My name is Sonny, and this is my friend Dede, right? Okay. So we are Sonny and Dede, right? Okay. Yes. All right, Sonny and Dede, welcome to Dede. Dede. Yeah. Yes, Dede. Sonny and Dede. Dede. So we're gonna perform for you now. What you say, ma'am? Okay, before you perform, let's just introduce ourselves. Yeah. All right. It's just a mere introduction. This is a talent competition. It's called America's Got Talent. All right. So this is where stars are born and dreams do come through. We are here in Jamaica, right, to get talents, persons who basically have talent, you know, to take back to America to be a part of the competition. All right. So today, Yuh know, long waan fly pon plane. Hi. Focus. Today, Focus. what I want you both to do is to give us your all. To my left, you have Mr. Vassal. All right, he's one of the guest judges here today, and you have the amazing Candy as well. All right, not because I say yes means they say yes. All right, whatever, you know. But in any cases, I will see what you guys do today, and I hope that you wowed us. All right, I hope that We a wow yuh, man. Yeah, I hope that you prepare to wow us today. All right. If she seh give us our all, how mi a give mi all? Tap inna ear, man. Yes, miss. Continue. Right. So, Let's hear from I. Dede. Ready? A from di two a wi, yuh know. Stage is yours. All right. It's a duo. It's a duo, right? The stage is yours. Do we do? All right. Let's see what you have. Let's see what you have. So we're gonna, right now, we're gonna, yuh see Dab Marley? Say again. Yuh see Dab Marley? Dab? Yes, we gonna give yuh a vibes like him. When we do our thing, people cry in the world. Like, yeah, when we perform, people cry. Right. Right? Okay. Yes, so right now, we're gonna do it now, okay? Sing the first one. Yeah. Like a asylum dem come from or something. I don't know what is happening. Oh, yeah, I love the world. Every boys and girl love the world. Play. Mek yuh sing the next one now. A dat one deh a go bad. Right. Ah, how it go? I want to practice. Eh? You want to practice? All right, ready. No, not the one, that the one there. You check the stick. Hold on, the jam. No, left it, man. What is happening? Huh? Hold on, focus, man. We didn't make no name fi it. You're taking up time. All right, listen now. Hold on. We're gonna do it right, miss. Listen now. After three. One, two, three. I am the champion. We gonna go and we gonna go and play. We love. Yeah. They like it, they like it, they like it. He clap, he clap. He clap, he clap, he like. What's your name again? Huh? Dede. Dede and? Sonny. Sonny. I don't think 2025 is for you guys. You need to come back in 2026 at the next audition, please and thank you. No, she mean like. Hold on, man. Miss, we have more talent, you know. Do you have another song? Yeah. No. No, we have other things we can do. We're gonna have more than one things we're gonna do, right? All right, so watch out now. Hold on. You. Hold on, hold on, man. You, mi have to do the talking, brother. Go on, all right. All right, so miss, we know I can make currant. You know what is currant? Currant is What do you mean? Currant mek light come inna bulb dem and something deh. So I can mek currant come out a head, go down inna foot. Right? This is not no light up shoes, you know. Watch this now, you see? Look here now. What? You see that? Tampa that, man, you know. Yeah, hear that. Hold on, hold on. Yeah, hear that, you know, man. Tampa that. Hold on, hold on, hold on. You see light? All right. All right, listen, listen, listen. Hold on, hold on. General, hold on. All right, all right. You nuh like that one there? All right, hold on. Damn. All right, hold on. You see light now? The current come from out a him brain. That is a magic. That is a magic come from straight in Africa. Right? All right. All right. Hold on, hold on. We have more. Light. See, you see that? Light. From the brain. From him brain it come from. You see light? All right. Watch now. Watch now. Security. Miss, hold on, miss, hold on, Musa. Want go pon the plane too? I couldn't know want go foreign, miss. You want to do what? No, hold on. This is this invisible umbrella. Invisible umbrella, right? Yeah. Shelter you from the rain. Ready? So, ready? Hold it. Give it, mek some water there. Let me show you. Watch this now. Pull it, show them. Can't wait. So, with this trick now, this trick now, look here. You see my hand go through? You see that? No water can come. No water gonna come down on him. Watch this now. Catch it good enough. Ready? One, two, three. Hold on, man, you chat. Remember seh you have to dress back. Mi know. Dress back like. Mi know. Some water. Look. You see that? Security! Security! You see that? Listen. No, hold on. Listen, that. Hold on, one more time. Hold on. It have to come like a rain is falling. Hold on, hold on. Look. Ready? See, see. We do it. We do it. Yuh see dat? Hold on, hold on, I have a next style. This is not only thing. Yuh see, this is the, yeah, the magic jamming stick. Jamming. Alright, yuh see like how Bob Marley have a tune seh, jamming. Jamming. A so wi gonna do it now. Watch now. Ready? Hold on now, man. Alright, ready? Jamming now. Jam, jamming, jam, jam. Can I continue with it? Sorry, man. Sorry. Sorry, no, man. It's your fault. Hold on now. Sorry, hold on now. One more time. Jam, jam, ah, jam. Jam, ja, ja, jam. Ja, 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 jam. Dem like it. A so wi jam. Continue, continue, dem like it. Ja, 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 jam. Hey, look here. This come like now when yuh just holding a meds man up in the mountain, yuh know. And yuh just jamming, yuh know. So, look now. Like it. Jam, ja, ja, jam. Go back. Stay there, sir. Mi nah come no further, sorry. Stay there. Listen, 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 listen. It's definitely a no for me. I'm not gonna waste my time and waste no other time. It's definitely a no. You guys have no talent. It seems like a just visa unu a look or something. Unu have nothing to offer. I have nothing to say. If unu waan deal with me, deal with dem, but it's a definitely no for me. No, no way. Jah know. All right, so basically, let me say that I appreciate you both coming here today to convince us and tell us, or let us see the talent that you have. But this competition, it's not based off gimmicks. We are basically looking for individuals with Hold on, miss. true Miss, a nuh no gimmicks thing this, a serious thing this, yuh know. A serious talent. Let me speak. We are the best. Can I speak? Yeah. After I am through speaking, then you will speak. Allow me to speak, please. No, this is a competition. It's not any gimmicks, or I don't want you to think that we are idlers. We are not. All right? You came here today and you were all dressed up. I thought you would have wowed us, but you never did. No, wow. Tell dem the truth. You never did. Dem stinks. Dem stinks. You never did. And as I said before, America's Got Talent. As I said, America's Got Talent. We are birth. We birth stars. So stars are born here, right? And people do have dreams, and we inspire persons to let their dreams come Miss, miss, listen mi now. Yuh see Rasta weh come down here, weh get through, a wi train him, yuh know. A wi train him over. All right, and that's a real success story for that person. But you, to each his own. You are here. I cannot see what your true talent is. And we, us three here, once you have two no's, that's definitely a no. So it's a no for me. You Alright, look here. Listen, hold on, hold on, hold on, please. Definitely a no for me as well. Better luck next time. I'm sorry. First, di one yuh know seh if him get all di opportunity, him nah come back here, yuh know. Look pon him. A visa di bwoy dem a look, man. Alright, miss. Alright, look here now. Before yuh seh something, please, mi a beg unu, one more tune wi have. Mi know seh, look here now. One degga degga more tune. Mi know seh unu love dat. Do mi a beg unu, please. If unu nuh love dis a man, memba seh mi, yo. If unu nuh love dis a tune, memba mi tell yuh seh mi change mi name. All right, so it's not up. All right, I'm Please, mi a beg unu, one. Being that we have one judge left to say something, yes, I'm gonna give her the opportunity to push you guys through or not. After Auntie talk, one more tune, mi a beg unu, one. And wi a rock unu. Go on. You're going to wreck us? Oh, not Rock, rock. No, like how yuh seh, I'm on, yuh know. No, no, no. Hold on, man. Hold on, on the chair. Yeah, weh yuh seh now, Auntie? Okay, Dede and Sonny, I am going to give you the last chance. Yeah, yeah. What? Great. Watch out now. And make sure you make use of this chance. Else you're out. Sing a tune weh always a rehearse. Okay. The golden one. Golden. Hold on now, hold on now, man. Memba seh we haffi start yah so, yuh know, man. Okay. Unu ready now? Hold on now, no singing yet. Memba seh a so we rehearse it. Unu hear dat? Unu think unu hear nothing yet? Oh, oh, we love the Jamaica. No, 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 no. Oh. Dem haffi love this note. Please. Dem haffi love this. All right. Dede and Sonny? Yes, ma'am. We get you, we get you. That wasn't good at all. And that's a no for me. You cannot go. You have to try next time. Come back in 2026. You need to go home and practice a little bit harder. And before you go, before you go, let me say something before you go. Hey, hey, Sonny. Hey, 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 it's our mic. Put back the mic. Put back the mic, it's not yours. This why people must know. Put back the mic. Sonny, I think next time, 'cause when you were talking, I kinda sense a rhythm in your voice. I believe that you have talent. So next time, you can come alone. No, man, mi nah lef mi general, man. And mi and him a come, after we likkle bit a come forward, yuh know. Mi cyaan lef mi general, auntie. See, all unu pants it like a from unu likkle bit. Yes, from a likkle bit. Yeah, man, a joking thing. Yuh know seh, sir. Yuh know seh a joking thing, I take this a thing of a. A unu a joke. No, what kind of talent that? You guys are keeping up our time. No, man. You need to go. No, no, no. You can go now. Go ahead. Just waste my time today. You can leave now. And Dede, Dede, you can start, you can try out. Let's go. We are, we are. What? Leave the mic. Leave the mic. What? Security! Security! Yuh cause dat, yuh know, man. Mi? How mi cause dat? Yuh tell mi seh wi a go get through and go pon di plane. And wi a get a better life. Hey, cyaan believe, bredda. Listen, yuh cyaan believe? Yuh tell mi seh wi a get through and go on dat plane to reach America. See it deh. Nah reach. Wi nuh. Cause wi sing wrong tune, bredda. Mi tell yuh seh mek yuh sing di next tune. Next tune ain't no carry go deh. Alright, yo. Mi have one way. Mi have one way how wi can catch America same way, yuh know. Yeah, wah? Mi have one boat link weh can carry wi go a di main audition up America, di America's Got Talent audition, di main one. So wi can go pon da boat deh and go a foreign. Mek sure. Alright, come mek wi go check dat, man. 'Cause a foreign mi seh. Foreign mi seh, yuh know. Yeah, cyaan believe seh mi lost di mic. Yuh know seh yuh wicked, yuh know, man. Bredda, look here. Yuh done inna problem already wid di police dem. Sure. Wah mek yuh a try thief fi people dem mic, bredda? Done wid dat, man. Come on, deh deh. Wah mek yuh a try thief fi people dem mic, my youth? Just understand, man. Mi want money. A money dat, yuh know. It's a big old mic dat. No, but listen to mi. How much money dat mic deh weh yuh thief a go give wi, bro? Dat cyaan start di goat business. At least mi a get a six. Listen wah mi a seh, man. Listen wah mi a seh, man. Di man weh wi a go check yah now, him name Bob Clark. Dat di man deh can carry wi go America. So, hold on deh. So, hold on now. So yuh see when him drop wi America, wi a go America's Got Talent audition. Immediately. Listen, right? Man. Listen, man. So listen, wah yuh seh? Wi nuh have no visa, right? It better wi buy a ticket. Yeah, yuh phone a ring now. Who a call yuh? No chance. Police. Listen wah mi a seh. Out a fi get. So out a fi get di visa or di ticket? Which one better? Di ticket. Without di ticket, wi nuh have no chance. A true, yuh know. Wah yuh talk bout? Yuh have di ticket first. Yuh don't know, no. Chance. It's just like lotto. So mek, if yuh don't have no ticket fi di lotto, yuh cyaan win di millions. Mek wi go check him, man. Yuh hear wah? Is it true wi nuh have no visa? Mek wi tek di boat and go America. Come on. Boat? Oh, yeah. Yes. All right, no problem. Yeah, man, wi a check di boat man round yah so, man. See yuh, man. Yeah. A weh him deh, round yah so? Round a seaside yah so. Oh, mek sure him deh deh, yuh know. Round deh, man. Bob Clark. Ah, gwaan, aya. Real, yeah, yuh know, a big man dis. America, America. Yuh understand? Yeah, man, so di audition wi a keep out deh so, America's Got Talent. Yeah, mi know bout it, man. Yeah, man, a out deh so wi a come from. But wi nuh get through. Yuh understand? Wi nuh get through. Wi show wi talent. And wi know seh if wi can mek it up America right now, wi get through. Wi a go go fi dem audition and wi a go get through. 'Cause yuh know how dem a people down yah so bad mind, bredda. Yeah, man, dem a people a hold down. Hold down, bredda. People, yuh see mi? So yuh hear mi a seh now, mi and mi bredrin, mi know what kind a work yuh do wid a boat and Yeah. Yeah, water, man. Yuh seh di water wi live pon, yuh know. Alright. So yuh wanna, yuh nuh know seh da why yuh cyaan go, yuh nuh go America side. Wi nuh waan reach up America, wi go pon di real audition now, 'cause mi know seh wi a go get through. So mi nuh mind. Yuh can help wi out. And yuh know seh go America. Sure yuh a pree, yuh know seh mi nuh really go America side though. Mi nuh go a dat deh side deh, yuh see mi? Which side yuh go? Mi can lef unu a Mexico. Ah, Tio. Mexico. 3,000 US, eh. 3,000 US? 3,000 Jamaican or US? No, man, US, man, a far, yuh know. Yuh couldn't tek 3,000 Jamaican? No, man, yuh cyaan tek. Buy some gas, put on. No, man, dat yuh get to cyaan reach, no. So yuh hear mi a seh, Bob Clark, a long time yuh know mi, yuh know. Yeah. Yuh couldn't wait till wi go and win. Di million dollar. And we come back and we give yuh a money out a it. Weh yuh seh? No, mi friend, mi know yuh long time, but mi cyaan go do dat. No. Far we a go, yuh see mi? Far. We a lef dis. Gas alone a go tek too much money out a it. Back, dem mi seh when we come back and we win, man. We must seh we a go win di ting, yuh know. A just dat a di problem. Mi cyaan go do di waiting 'cause business, yuh know. And a dis a mi survive offa, yuh know. We a lef dis. We a lef dis. Lef it alone. 'Cause mi nuh have di 3,000. Bob Clark, look how long yuh know mi, Bob Clark. Bwoy, mi wish mi coulda help yuh, mi friend, but mi cyaan go help yuh inna dis situation yah, 'cause water we deh pon it, anything can happen, and risk mi a run wid mi life, seh do, yuh know. Yuh hear weh man seh? If yuh don't got di 3 grand US, yuh coulda bring money, yuh know, but di 3 grand haffi go up. 3,000 US? Yuh haffi go up, man. Far, yuh know, yuh never go deh so yet. No, but we nuh Mexico, we nuh haffi go somewhere else again, haffi go reach America. Yeah, yuh haffi go tek a next ting from Mexico fi reach America. So yuh haffi have more than 3,000. 3,000 haffi just go a Mexico, yuh haffi have more than 2,000. Buy a ticket and fly go a Mexico instead of pay di 3,000. A easier way dat, a easier way dat, but yuh see pon di water, dear. Oh, but yuh seh we coulda get di ticket first. Yeah. Why? Mi wish mi coulda help unu. Right now, if better if a di town mi a carry unu go, mi just carry unu go a town. Ah, yo, Bob Clark, a so yuh go. Alright, nuh seh nothing, man. Mi a still friend, man. Respect. Yeah, man, yuh still a see we, yuh still a see we pon TV and dem something deh now, 'cause we a go win, yuh know. Wish unu di best, man. Well, we a get yuh. Mi wish unu di best, man. And mek it up there, man. Just sorry, yuh never can. Win di trip, man, and come link mi and gi mi something out a it, man. Alright, Bob Clark. Alright, big up unu self. God go wid unu. But unu come far unu waan go and unu nah no money. God go wid unu. Alright. Oi, boy, Zingy boy. Hey, I tell about Zingy, yuh know, man. Zingy is not a normal boy, yuh know, man. Hey, hey, Zingy, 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 Zingy. Boy, mi cyaan believe seh we nuh get through, bredda. A yuh cause dat. A yuh cause it, bredda. Oh. Weh yuh mean now? Yuh tell mi seh we a go mek it and we a go pon plane. See it deh? Walk mi a walk. Mi nuh like dat. Yeah, wah? Don't like it. Mi have a idea, yuh know, how we can get di money fi start di goat business, yuh know. Nuh bodda tell mi dat, hold on. Mi haffi go back fi mi. Yuh mek mi laugh. Listen, hold on, man. Eh? A yuh careless wid it, but listen now. Mi tie. Listen, man. Go back fi it. Listen mi now, man. Come on, mi tie. Listen mi. A yuh lost dem, but listen wah mi a seh. Mek we go pon di beach go play guitar fi some tourist and see if we can mek a money and start. Mi nuh mek a money, we We go mek a money. Sure, we go mek a money and start. Sure, sure, sure. Wah yuh mean? A faith nuh, man. Mek we go pon di Negril White Sand Beach now, 7 Mile Beach now. Alright, come on. Sure. Alright. Yeah, man, we cyaan have a Negril, big old Negril 7 Mile Beach and we nah mek no money. Alright, I just say no. We need to go pon di beach and mek a money, man. Save some tourists and, yuh know. Same way. Which way we a go? Yuh know, a better we go so, yuh know. Yeah, man, but di people dem a come from so. No, but listen now, use yuh instinct. Why dem a go down so? Ah, mek we walk go down so. Good. Hey, down a so easier fi walk, yuh know. That's true, true. Yeah, man, that's Yeah, right. Yuh waan play music now? See somebody deh. See if yuh bad enough. Come. Wah gwaan? We are musicians. No, we, you, you. Hold on, man. Hey, man. Hey. We play music for a living. You do? Beautiful. Oh, yeah, show me what you got. Come on. Yes, man. When we play, yeah, you wouldn't mind you give us a little something, you know? Of course, of course, no problem. Yeah, man. Huh? I'm Sonny. Hey, nice to meet you. I'm Dede. Ah. Dede. Nice to meet you both. Musician. So you wanna hear what we got? Come on. All right, hold on. Put down dem now. So hold on, see. We play music. Put down dem now, brother. What mi a go do? Oh. All right, listen now. Yes. Oh, yeah, yeah, yeah. We come from Jamaica. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. We come from Jamaica. Jamaica's a beautiful place. We love the tourists that come here too. Stop, stop now, stop, man. You embarrass me. And look out there so, man. You see the paradise and the boat dem. We have the real place in Jamaica. How we gwaan, man? Yeah, that was beautiful. Is that original? Did you Original tune, Oh, that. Really? Hey, look here, man. You see Jamaica, man? Yeah. We are the number one music spot. Really? You know, you ever hear about Bob Marley? I definitely have. I thought there was from Jamaica. Right. Yeah, man. And we are from Jamaica too. So where you from, man? I am from Switzerland. Switzerland. Yeah, man. Yeah, man. Big up Switzerland, you know, man. Thank you, thank you. Big up the whole Switzerland. Yes, of course. Jamaica sending big up to Switzerland. Yes, we love Switzerland. Yeah, man. We love Jamaica too, right? Yeah, we bigging up America, we bigging up Canada, all those places. So you're following the tradition of Bob Marley with this music? Yes, man. He's the one who I don't see the connection so much, but it's nice. I mean, it's okay. Yeah, but we mean seh yuh nuh sing good. But we're getting there, right? With some practice, I think you might get there eventually. Listen, so mi a tell yuh seh, easy, man. Yeah, man. Hey, listen, I mean, it's amazing. You know, I only just got here yesterday. Real, man. Yes, thank you, thank you. But listen, we say Irie, say Irie. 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 No problem, man. Yes. Problem. No problem, right? But listen, I do have a problem. Yeah. Because listen, I listen to a lot of Jamaican music. Yeah, man. Reggae. Well, you know, that's okay, but I like dancehall. I've heard about the bad boys. Yeah. And I want to be a Jamaican bad boy. Yeah. So the thing is this, I've been looking out on the ocean, and I know there's sharks out there. Yeah, man, whole heap a shark out there, man. Yeah, so I would like to see if, can you guys get me a shark so I can get the teeth, yeah, and make a necklace? A simple, hold on. Hey, hey, oh, shh. Hold on, man. Yeah? A simple thing that. Simple, right? We can get a shark right now. You want one, man? Right now? Well, if you could. I mean, I don't want to wait too long. Hold on, man. Listen to me now, man. We can get a shark for you now. But a big one. I want a real scary one. No, listen to me, man. Teeth. I want people to look at me and go, "Oh my God, he's good. Like he killed that shark." Yes, but listen, man. You say you wanna be like a bad boy, like a Jamaican bad boy? If I can. No, I mean, you can't get that one. We know the shark to get for you then. Okay. We know just the shark to get for you. Perfect. Well, you're the expert. So you can take out the teeth and put it on. Yeah, man. You're the expert. I'm the tourist. Yes, we're gonna get the shark, but you gotta give us a little something. No problem. You played some music, you get me a shark, I'll hook you up. All right, we soon come back. Give us like 25 minutes. We're gonna get that shark. Sounds good. And come back. All right. Let's go. Let's go. Come on, man. We are worried Don't take too long. No, we soon forward. Okay, okay, all right. We'll get the shark, man. Know yourself, shark, man. Oh, nyam. Mi have an idea, brother. All right. How you work? Yo, can go another, go another part and go. Oh, that best way to say. Easy, man, easy, man. Yeah, man. Yo, yo, Bingy, let me alright now. Respect, man. Yo, do a little sitting down and so, you see it? So, we just a catch one little ticky ticky dem. And call the shark. And call the shark. No, man, mi nuh think that a go work. How you mean? That a go work, brother. So you look. It a go work, brother. All right. Just, I want to, man. Trust in mi, man. Hold the guitar. Yuh tell mi seh di audition did a work, yuh know, and it nuh work. No, man, dis a one a go work, man. Alright. We just a catch one a dem likkle baby fish yah. Mi nah seh mi believe inna yuh, yuh know. And mark shark pon it. Alright. Di way I look, I waan know who a believe dem likkle ticky ticky deh a shark. Hold di knife. Hey, see one yah now. Catch him. Yuh catch him? Yeah, man. Mi catch one, bredda. Good. See one yah. But I hope yuh believe inna dat. Him more believe, man. Yo, if it likkle still, I wonder if him can see him. Come on. What? Hey! Yeah, man, we're back, we're back. You're already back? Yeah. That was quick. Yeah, man, hold this. So, right here. Yeah? That's a shark right in there right now. Oh, my gosh. Yeah, man. So, yuh see? Okay, I mean, look at it. Yeah, what kind of shark is that? Hold on. See him right there? It's kinda small over here. See? Yeah, I can't really hardly see it. I mean, it's very small. I think we're okay with that. But, you know, here, why don't you put that back in the sea? But No, it's maybe you can show me around. No, it's not in the sea. Look, it's a Jamaican freshwater shark. Okay, so maybe you flush it down the toilet. No, man. It's a real shark in there. You say you want the shark. No, I understand that. But the thing is this, look, let's be nice to nature, all right? Yeah. I'd rather you put that back, and then what you can do, Yeah. show me around. I want to understand, like, how does this place work? How can I be a bad boy around here, all right? Oh, you show me, we can show you. Learn how to golf, learn how to hang out, you know? We can do just that, man. Yeah? All right, so guess what? This little shark right here. Di man know kind a shark. Listen to me. I'm gonna get rid of him, right? Free Willy. Yeah. Did you catch that shark? No. Okay. Look here, me and him catch a shark, right? Okay. Two of we. All right, listen now. You show me now. Come on. Listen now. You say you wanna be a Jamaican bad boy. So we're gonna teach you, like, you see, to be a Jamaican bad boy, you got to walk. You got to walk like a bad boy, right? Okay. You got to do something like this, you know what I mean? And do your head like this. Yeah. Like this? Yeah. You gotta screw up your face more time and like. Oh. You know? Yeah. Is that tough? Yeah, man, that's tough, man. Really? All right, like this, huh? Yeah. Oh. You have to, you know, put like a swag in it. A swag? Yeah. Like that? You see the swag now? Yes. Make them afraid of you, man. Ah. Yeah. Like that. So let's go on the road. Let's go. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, mi a carry go up a one a mi friend up a seh, yuh know. Oh, yeah. Look at that nice fruit stand over there. Yeah, man, right up a so, mi boss. Yeah, man. So, you sure these are safe to eat? Yeah, man, a whole a dem a mi people dem, yuh know, man. But they're ripe enough, natural? Miss Angela shop this, yuh know. Organic? Organic, man. Look at that. Yes, man. Coconuts, pineapple, banana. Everything, man. Everything. Everything, man. Beautiful. All right. So they're right. They're safe to eat for me. Yes, man. Really? Okay, okay, okay. Dem when yuh eat dem, yuh know. Listen, straight down inna yuh organ. I want the banana, but what do you want? Do you want anything special here? We eat dem like every day, yuh know. Yeah, true, we live at Jamaica. Well, what would you like? I mean, I like the coconut, right? The coconut water you can drink, or the pineapple. What do you want, man? Auntie! I call Auntie. Wah gwaan? Oh. How are you? Very good. How can I help you? Yeah, man. I'm a bredrin, yuh know. We bredrin. Yeah, yeah. We're trying to just get a little snack here, you know. Yeah, so man. Maybe if you have a banana for me, and what would you like? Just want one naseberry, man. Want one naseberry. What yuh want? Okay. Yuh, mi friend want one naseberry too. Yuh see it? Our white bredrin, we carry around and show him all about the place, yuh know. So what a great spot. Yes, man. God, wow. Yes, man. Mi a tell yuh seh, watch out, man. Oh. Jamaica is a really nice place, yuh know. Yeah, I love it. Yes, man. So, man, look at this, huh? You got yours here, man. Yeah, man. Yeah, man. A naseberry this, yuh know. Yuh see it? And how beautiful is this? Yeah, man. Come on now. Natural fruit and paradise. Paradise we live in, yuh know. Thank you for showing us this spot, man. One day we're gonna come up to your land and check it out. Please. But we're gonna give you one more tour of our place. Okay. Sure. Yeah, man. So here we are going now. Auntie. Hello. We a pay yuh up fi this and then we make a move, 'cause we haffi go make a move, eh? Yeah, man. Yeah. Amazing. This is paradise. Oh, it's amazing, man. Yes, man. So, Jesus. Auntie Angie, hold on pon this side. Big up yuhself. Uncle round deh. Big up yuhself, hey, uncle. All right. All right, all right. I'll push. We have a white bredrin a touch back di road, yeah? Thank you. Yeah, man. Yeah. Bye. Mi general. All right. So we a go check one a we Rasta bredrin down yah so. Let's do it. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, yeah. We a deal with Ras Ellis. Yeah, man. Hello. Yeah, man. So this is Ras Ellis, yuh know? Yeah, man. Hey, nice to meet you. Yeah, man, our bredrin. Yeah, wow. Yeah, man. Nice to meet you. Yeah, man. A long time dem man a deh bout, yuh know? Rastafari, Selassie I. Yeah, man. See him, someone. First, yuh know? Yes. Yeah, man. Yeah, man. What a great spot you have here. Look at this now. Yeah, man. Man, natural. Yeah. A natural thing we deal with, boy, yuh know. Yeah, man. That's what I love. Yeah, man. So yuh wanna make him get a one jelly, yuh know? Yeah, man, make him get. Yeah, man, make him get a one jelly, dem. We make him get a jelly. A coconut, yuh know. I hear that that's very good for your health. Yeah, man. Right? Especially if you go out dancing at night. Yeah, man. Yeah, man. This gonna wash off your heart. Thank you very much. Yeah, man. Bless. Right down inna your heart, it gonna go now. Right, man. That natural, yuh see that? Man. Natural living. Right down inna your heart, that gone, mi general. Yeah, man, natural. Yeah, man. Yuh know? Same so yuh go, man. So weh yuh a go on with, mi bredda? Alright, man, yuh know? Big up yuhself, mi general, man. Yeah. Same so, man. More love, man. Yeah, man. Rastafari. Man, yeah, man. Yuh know? Wonderful. I'm saying this, brother, mi general. Thank you, sir. Yeah, man. Oh. You know? This is the jelly. Oh, wow. Well. Yeah, man, a jelly that. Oh. Jelly. This one good for the back, yuh know? Oh, okay. Yeah. Yeah, good for the back. Thank you very much. Yuh see, like when I eat that, make yuh good fi di girl dem. Yo, okay. Yeah, man. Drink it out. Wow. Yeah, man. Be the natural. The real thing. I like it. Make all the woman breed before time, yuh know. Really? Yeah, man. Yeah, man. That's a very nice way of doing that. Yeah, jelly a day keep the doctor away. Let me tell you something, man. Yeah. Yuh see out in Jamaica here, man. Naturally. You got natural remedies for everything. Everything is Irie, man. That is wonderful. Keep yourself healthy, keep your body going. That was wonderful, man. Delicious. Yeah, man. So this is Ras Ellis, yuh know? All right. Bless. Yeah, man. Nice to meet you. Yeah, man. Man, we right this spot 10 year now. Really? Yeah, man. Right here. Incredible. Yes, man. And how does that make you feel that this is your view every day? Every day we get this view. Yeah, man. Tell me. And drink jelly. And paradise, yuh know? That's why you're a healthy man. Yeah, man. Yeah, man. Oh, look at this is the real stuff. Real stuff that, yuh know, man. Natural. That looks very Yeah, man. Natural, yuh know. Yuh smell that? What? I like it. Yeah, man. All right, all right. So yuh see seh we a carry Well, that's very, very nice. Yeah, man. The right place that we a carry go, mi general. We nah carry go no fake place, man. When you smoke that, yuh high. Yes, man. You feel like you're on the moon. Big up yuhself, yuh know, man. Thank you. So, yeah, man, we have a white bredrin a chat go down the road, yuh know. Yeah. So we soon check yuh, yuh know. All right. Big up yuhself. Seen, sir? Every time, man. Seen? Max up your thing, man. So, yeah, man, now. I love it, man. We a go down. Thank you. Time go show, man. All right. Man, Max up. Yeah, man. Let's go. Come on, mi general. Look, remember now, yuh know, to walk like so. Wow. So yuh have to walk, yuh know. Do the thing. Yeah, like a gangster. Yeah, man. That's all. Walk like Remember now, you know. Yuh seh yuh wanna be a Jamaican bad boy. Well, I mean, you know. Continue, yuh haffi walk like some man. Yuh haffi chat like a Yeah. Real. A so yuh haffi walk, man. No, no, walk like this. Like this. Like this. Hold on. What yuh a teach him, man, seh? A mi a teach him or yuh a teach him? Oh, mi show him this walk. I mean, look, guys, I think I know how a bad boy walks. No, man. Yuh want people to fraid a yuh. So, if yuh walk like this, they're not gonna fraid a yuh. All right. So if I walk like this, then more people. Look. And do yuh face like this now. Yuh understand? Come on. Like this? Man, a walk. Yeah, man. Yeah, yeah. This is good. Man, yeah. Yeah. All right. So what? So yuh see all di Jamaican nice ladies dem here, yuh see? Yeah, yeah. Hello. Hello. All dem ladies dem love we, yuh know, man. Yeah. Yeah. Yeah, man. So I have to walk like this? Yeah, to get them, yuh know. Yeah. To get, ah. Look. Put the walk. But it's not working. They're not coming. No, man, don't worry about that. They soon come. Oh, okay. Yeah, man. All right. Forward, man. Like this? Now, am I a bad boy now? I mean, come on, look, man. Okay, but now listen, I need to ask you something important. What are the kind of things that Jamaican bad boys are afraid of? All right, hear wah a gwaan. A good question dat him ask, yuh know. Yuh see dem a bad boy down a Jamaica yah so? Dem nuh fraid a nothing else. Not one thing, yuh know. Yuh coulda have 30 gun, long, yuh know long gun dem like weh longer than di guitar come straight up a so. Okay. Mazooka dem, they don't fraid a those mazooka. Nothing. No, listen what dem fraid a. One thing, dem fraid a obeah. Yeah. Obeah. Yuh think a joke? Yuh want we show yuh, want we demonstrate something to yuh, yuh see? Sure, but what is that? What is obeah? Obeah is a thing where, like, a spiritual thing. It's like, yeah. When yuh go to Haiti. Oh, yeah, nuh fight over Haiti. I see. So, they don't fraid of the guns that they can see. They fraid of things that they can't see. Ah, so you're gonna show me? Yeah, mi gonna show yuh. So, let me, give me one money there. One shop down there, so mi gonna buy one powder. Okay. I'll show yuh something. All right. Let's go now. Okay. Remember mi walk, yuh know. Yeah, yeah, I'm working on it, all right? It's getting there now. It's getting better. We run the place. All right. Yeah, man. All right. So yuh see that shop yah now? Yeah, yeah. I'm gonna buy one powder. Okay. 'Cause they afraid of powder, yuh know. You show me. Auntie J. Auntie J, sell mi one powder, one baby powder now. Yeah, man, the one a dem one up there so. What? All right, later, yeah, thank you, yeah. Yeah, man. Okay. Later, yeah. Big up yuhself. Yuh see this? Oh. What is that? This is a baby powder. Okay. But we're gonna pretend like it's a real obeah powder, but this is like a baby powder though, but we're gonna try something. Is that for baby obeah? No, man. This nuh have nothing fi do with obeah, but we're gonna show yuh that they're afraid of it. That they're afraid of it. Oh, okay, okay, okay. So, ready? I know mi I beat too. No, man. I for yuh, man. Oh. All right, so listen now. We're gonna see if we see anybody passing. Okay. And we're gonna do something. Is this a dangerous neighborhood? Eh? Is this a little... No, man, just a good, we run yah so, and nobody cannot trouble yuh here so, man. Nothing? If they trouble yuh, okay, yuh fist dem down, man. Oh, listen now. I don't know, man. And we've got baby powder, right? Yeah, man. So we're good. We're good. Listen now. Fake drop. Ask yuh already if mi I beat, yuh know. Yuh seh no, yuh know. Hold on, man. But we haffi show we bredrin seh dem afraid a di powder. Come on. So when mi go so with di powder. Yeah. See? Okay. Him a go drop a ground. 'Cause we nuh seh blow. See? So when yuh go. Is he allergic or what is he? Maybe allergic to the baby powder? No, man. The trick. Right? He's gonna pretend like seh a obeah catch him. Ah. You understand? Okay. Yeah. So, all right. So we're gonna... You show me. Show me. All right, so one man a forward. Oh, there's somebody coming. Yeah, one man a forward. All right. Hold on. Ah. Whoa. Right there. Yeah. We're gonna wait till him a forward. You gonna use that now? Yeah, man, we're gonna see one man. But against him? Yeah, we go. Is he gonna be okay? Yeah, man, him alright, but we gonna show yuh seh him waan come, a go run. Mi know seh. Okay, okay. Dem afraid a obeah boy, man. Really? This guy over here is coming. Yeah. He looks a bit scary. Yeah. No, him nuh scare. Bad man a Jamaican bad, but dem afraid a obeah. Oh, all right. Hold mi guitar. Yeah, okay, okay. Just look wah a gwaan. All right. Let me be careful with this guy here. What just happened? Look there, look there. Oh my God, it worked. Yuh see dat? It worked. What? Yuh see dat? Wow! So, hey, look. Yuh see if wi did have a gun. Look there. Yuh still a run, yuh know? Yuh see if That was crazy. He just went running. Yeah, yuh see if wi did have a gun now? Are you all right? Him good, man. I just, yeah, man. How's your obeah? No, man, it's not, this not real. It's not a real. Oh, it's not real. Just showing you that. Oh, got it, got it, got it. So look, yuh see if yuh have a gun a while ago. Yeah. So instead of a gun, yeah, I should carry around a bottle of baby powder. Does you think it works? Ha, ha, ha. It works! Yuh see it? They're afraid of it. It's amazing. So if you have a gun, yeah, that won't work. That one works. Yeah, man. That's amazing. Listen to mi, man. Baby powder in Jamaica. Yuh see gun, gun don't work in Jamaica. I see. They're afraid of obeah man. So, okay. Yes. So we're gonna, I'm gonna, oh, wi can mek him see yuh now. Wi can go show him one girl, yuh know. Yeah, man. Yuh want a Jamaican girl? Well, I'd like to meet somebody nice. Maybe I get along with them, you know, it might be nice to start dating. All right, mek wi can go show yuh one nice one now. All right. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, so wi do it down here so now, man. I like it. See all coconut tree there. Look at this. Yeah, man. Oh, wow. Whole heap a coconut wi have here, man. So yuh Right here in the neighborhood, huh? Yuh see, you guys have to buy dem up a foreign, right? Absolutely. Yeah, man, wi don't buy dem. You could just go get them right here, huh? Climb tree and pick dem down here, man. Amazing. Yeah, man. I love it. Smoke some weed. You know, that good ganja we got. Then dat di man a do. Can we get that? Di man a walk like a gangster already. How are you, brother? Look, come on, man. Look, come on. Yeah. Give me a rating, 1 through 10. A 10 yuh a do. Yeah? Yeah, really gangster. Come on now. Hold on, hold on, hold on, John, John. What? So one girl, a Jamaican girl. Oh, yeah. Is she a friend of yours? No, well, yeah, mi know her, but mi a link yuh up on her, yuh know. All right, let's meet her. Just walk back a dat same way, man. Okay. Yeah. Yeah. Youth can this can sweeter. From Israel way, mi seh straight a New York. Wah unu seh? Talk to mi nuh, man. How it go? Unu enjoy it? Yeah, man. Look out fi episode 2, see? Memba now, unu like, comment, subscribe and share. Tell a friend fi tell a friend seh Maggie Films a entertain people to di fullest. Real Jamaican vibe sitting, real yard vibe sitting. Nuh true? Yeah, man. Big up unu self, man. Memba, yuh know, 15,000 subs mi a look ya now, yuh know, so mek wi reach deh. See? Grow di ting a grow. Big up unu self. Gotta set up your alarm clock and this one make you rock. Right on, right on. What a vibration all over creation. Yeah. Sometime rain and sometime shine. All the sorrow and trouble you gotta leave behind. Right on. What a mi seh great tribulation. Nation dem a fight against nation. What a mi seh great tribulation. She want a bam bam inna di Gideon. Hear it from di DJ called Ranking Baby. When we fling it on the roads and a reality, and mi seh best thing in life for free. Bam bam diddle and diddle, best thing in life for free. Right on. Watch how we walk and watch how we talk. Blessed, blessed is the man that walketh not. Maggie Films. Maggie, Maggie, Maggie.